Kuki hoi kene, aru Kuki hoi bi jeta maru agi Naga la ngam be, aru community ani ki rang mara mara maru ki ba. Apni khan sob ke good morning. Aji hujur la khobor koi dibo. News shuru na kora agete apni khan para moi ekta hudia laga jaldi jawab dibole mon jai ase. Moi time to time dukan khan, saman khan, business khan, kishim kishim tu promote kuri thake. Etu time te kunba manu koi thake, nijor locals khan laga bi kuri dile bhal ase, nahole apni tu bahar manu laga hi bishi kure koina. To etu la pore moi apni ke koi dibole mon jai ase, paid partnership hi kure moikhan. Etu moikhan advertise kura laga dam, poisa loi kena hi kure. Etu nimite locals khan para nahole Naga manu khan tu moi la business, dukan, nahole etu kishim kishim etu tu hoile promote kuri dibi koina nahise koile moikhan para ahibi, moikhan para kuri dibo, eneka matibo napare. Etu nimite nakure. Simple reason, vajai tu etu ase. Aro poila tu moikhan alag alag promotions khan free para kuri na ahishe, apni khan bi jani thakibo. Hoile bi nakura hoishe de etu. Kile free koishe koile sob nahua laga unnecessary khan bi ahi thake, ki ki de hoile bi. To kuntu kuribo, kuntu nakuribo, napara hoi jai. Etu nimite etia tu moikhan paid partnership hi kure. Kunba moikhan locals khan business kishim kishim promote kuribole zarurat ase koile, moikhan la official WhatsApp number dina ase, 8413006739. Etu share kuri dibi, aro kunba manu sai ase koile yate contact kuribole pari ase. In fact, moikhan la reach out tu bishi bhal ase, moikhan Nagaland la sob districts te para ase, aro audience bi bura buri, chokra chokri, etu sob mix laga ase. In fact, etu locals khan la moikhan kuri kena aha te tu hoile, dusra manu laga hisab te nahoina, poisa khan hoile bi reasonable ekta hisab te kuri kena ahi ase. Etu apni ke apna la doubts clarify kuri di kena aro ki nimite etu hoi ase, vajai tu koi di ase. Etia news te ahi ase, Chumukedima la DC para koa ase, kuntu National Highway 29 Dimapur aro Kohima majo te Pakala Pahar laga stretch te travellers khan kun khan berabo, etu khan undertakings khan sign kuribole laga ekta notice dina thakishe koa ase. Hoile bi etu ke revoke kuri ase, cancel kuri di ase ena koa ase. Hoile bi DC para tu hoile koa ase, authorities khan para tu hoile etia bi safety measures implement kuri ase, kam kuri ase safety measures la opor te. Etu nimite aro olop time dibole nimite koa ase. Rasta tu khuli di ase. Hoile bi hushar kurina berabole nimite koa ase. Kile mane barish tu hoile achanak achanak giri thaki. Etu nimite etu laga majo te Pakala Pahar la stretch tu hoile risk free nahoi koa ase. Khatra nathakia nahoi, khatra tu ase ena koa ase. Aro paria tak rati te naberabole nimite koa ase. Barish bishi gira time te tu hoile public laga safety nimite rasta tu hoile completely bon kuri dibo pare koa ase. To barish bishi gira time te tu etu la rasta te naberabi, nahole rati te tu hoile paria tak ekdam etu najale nahobo, ena la nahole avoid kuribole koshish kuribi ena koi ase. Moikhan Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio para jagale moikhan Nagaland te drugs use kura manu bishi hoina ja, bishi phelai na ja, aro specially bacha khan nahole students khan majo te bi eneka bishi phelai na ja opor te mon jinda hua la concern la tu hoile koishe ena koa ase. Aro uniform personnel khan bi eneka laga te involve thakia tu etu bi concern koishe koa ase. Ene police khan nishina bi eneka la kam te involve thakia etu la opor te mon jinda laga tu hoile tai koishe koa ase. The Guwahati High Court Kohima Bench para tu hoile jagale July 27 laga interim order te Chungtia Village Council para T Chalukumba Ao kunu tu hoile ex poll candidate ase, tai ke tahan la bosti para lifetime nimite, hodai nimite bahar kuri dia, aro tai laga bosti laga citizenship revoke, cancel kuri dia, etu opor te suspend kuri dishe ena koa ase. February 16, 2023 te CVC khan para etu ekta notification dishe ena koa ase. Tai tu hoile Chungtia village te para etu bahar olai jabi, aro tai ke tu hoile citizenship bi revoke kuri di ase, life nimite koa ase. Ketia bi etu bosti te aro tai ke ahibole nadibo, nalubo, bahar kuri dibo ena koa la. Etu tu hoile court para interim order te suspend kuri dishe eneka hoi ase. Etu kotia para shuru hoina ase aro kile hoina ase koile, election age te etu manu para tu hoile Kohima bench te writ petition ekta thali na thakishe koa ase. Tai para tu hoile December 28, 2021 te Chungtia Citizens Forum khan para ekta resolution pass kura, etu ke challenge kurishe koa ase. Etu laga resolution tu ki thakishe koile, 28 Koridang AC te candidate tu hoile kun jabole dibo, sob laga monjur para etu jabole dibo koina tahan para hi olai lua, etu nishina kura la koa ase 2023 la election nimite. To etu ke against kurina tai para tu hoile writ petition thalishe ena koa ase. To etu bosti khan para resolution kura tu hoile kun para etu tahan la kotha namani kena galat kuribo, satta kauri para fine kuribo, eneka bi likhina thakishe koa ase. Etu la opor te challenge kura piche te etu sob tu shuru hoise eneka koi ase. Charlie Thursday te IMD khan para koa la hisab te moikhan Nagaland laga bishi districts te 31st July tak barish giribo koa ase. Kunba te normal giribo pare, kunba te bishi giribo ena koa ase. Tamra koa tu bishi bar thik hi thake, khali ketiaba achanak para etu weather bodli hua nai koile. Etu para moi apni ke koi di ase. Aji July 28 te Peren, Kohima aro Kiphire districts te bishi barish giribo koa ase. Etu sat sat bijili khan bi mari kena kuntu ahi thake etu nishina ahibo koa ase. Dimapur, Phek aro Longleng district te bi similar experience hobo pare ena koa ase. Aro Mon district te tu hoile bishi barish giribole nishina ase ena koa ase. Koa nishina ase ena ase etu khan tu ketiaba achanak para weather change kurise koile nahibo bi pare. Hoile bishi bar thik hoi thake koa nishina. Aro aha kali July 29 te Tuensang district te bishi barish giribole nishina ase ena koa ase. Aro Mokokchung, Wokha, Dimapur aro Mon district te bi similar experience kuribo pare koa ase. Aro Phek district te bishi barish giribo, etu sat sat bijili khan bi mari kena ahibo eneka koa ase. Aro July 30 te Mokokchung, Kiphire, Kohima, Peren aro Mon district te bishi barish giribo ena koa ase. Aro July 31st te Mokokchung, Zunheboto aro Peren districts te bishi barish giribo ena koa ase. Recently Dimapur la kunba jaga te ITCS tu hoile introduce kurise, Improvised Traffic Control Systems kuntu koi. Etu piche te Dimapur traffic personnel khan tu hoile drivers khan aro gari la malik khan logote traffic signal instruct kuribole te bishi dikdar pai ase ena koa ase. Etu tu hoile kuntu manu khara nakuri kena lal nahoile yellow nahoile green chola laga hi thake. Etu tahan dusra te tahan laga etu control room te bohi kena sai kena bohi thake. To etu tu hoile bishi manu najane para bi aro kunba tu jane kena bi nakuri na ki ase, etu bishi dikdar pai ase ena koa ase. Nagarjan Police Point aro Holy Cross Police Point te etu duita jaga te Dimapur laga sobse busiest junctions te install kurise ena koa ase. Dimapur Traffic Zone 1 officer in charge para tu hoile Eastern Mirror logote koise koa ase. Etu July 25th te para introduce kura piche te etu personnel khan tu hoile bishi dikdar pai ase ena koa ase. Bishi bhag para follow nakure koa ase. Halaki 70% manu khan para tu hoile follow kuri ase ena ase. Tamra koa ase, etu tu mon para jani na kuri ase na, na etu notun howa para najana para kuri ase, etu kobole na pari kena ase ena koa ase. Nagaland laga DGP Rupin Sharma para koise koa ase, kuntu choi jon manu ke arrest kurise, ekjon police laga inspector mili kena police laga guli jor kurina Manipur te bikabole kurise koa la tu, etu laga opor te tahan investigation lua tu hoile almost khotom hoi ase ena ase. Etu baki te hi ase, jani jabo olop din te para ena hoi ase. Chale bi Manipur te fresh jhamela olaise koa ase, security forces aro Kuki-Zo Village Defence Volunteers takan majo te bunduk mara baji kurise ena koa ase. Bishnupur aro Churachandpur inter district border te ase eneka koa ase. Tate para ekjon manu murise aro 10 jon manu nishina jakham paise ena koa ase. Etu jaga tu hoile alag alag jaga tahan para mention kurina ase. Bishi bosti te jhamela tu hoile olaise eneka yate mention kurina ase. Ekjon volunteer murise ena koa ase, 38 years laga. Etu bunduk mara baji kura time te murise koa ase. Aro alak khan bishi bia para jakham paise eneka koi ase. Chakali tak bi Manipur te Mizoram laga Chief Minister Zoramthanga against te protest kura tu hoile chalu ase ena ase. Chakali Imphal te para protest kuri ase koi. Bishi bhag maiki khan ase koi, media laga maiki khan. Etu khan para tu hoile koi ase, Mizoram laga Chief Minister Zoramthanga para tu hoile immigrant militants khan ke support kuri ase, aro etu khan ke uthai dibole koshish kuri ase ena koa ase, aro pura North East te jhamela ani dibole koshish kuri ase koa ase. Aro Manipur la Chief Minister N Biren Singh against te bi tai nahua laga kotha khusa hobole laga aro Manipur la Chief Minister N Biren Singh laga bodnam kurina koise eneka khusa uthi kena tahan para protest kuri ase. Aro ekdin age te tu Mizoram laga Chief Minister laga effigy khan, tai laga chair khan tu noksa dangor dangor para olai kena aro kapra khan para tai nishina kurina bishi cholai dishe. Hoile bi chale tu police khan para intervene kurishe koa ase aro tai laga effigy tu hoile cholabole dia nai koa ase. Ekdin age te tu hoile protest kura khan para etu Mizoram la Chief Minister Zoramthanga tu Kuki militant laga leader ase eneka koi kena tai la noksa khan bi, uniform khan bi thali bole di kena eneka lui kena bera aro chola la tu dikhibo parishe. Protesters majo te ekjon para media logote kotha koina koishe koa ase, Manipur te jhamela ja tu Mizoram la Chief Minister Zoramthanga nimite ase koina, tai la khang ase koina, aro central government para tu hoile tai ke action lobo lage ena bi koishe koa ase. Aro ekjon manu para koishe koa ase, Manipur laga government para tu hoile Manipuris khan Mizoram te thakia khan ke protect kuribole steps lobo lage ena koishe koa ase. Halaki etia tak tu hoile Meitei Manipuris khan Mizoram te thaki khan against te galat hua laga eku report nai. Hoile bi koa nishina tate tahan la jivan khatra te ase, etu para olai jabi ena koa pichete bishi Meiteis khan tu hoile tate para olaise koa ase, aro olai ase etia bi. Aro report hisab te koa ase, kuntu duijon Kuki maiki ke, ekjon maiki ke tu le gang rape bi kuri dise ena koise, aro naked kurina lui kena birai moikhan video dikhise. Etu laga case opor te CBI pra lobole nishina ase ena koa ase. Lobole ase, lui luise etu nahoi. Hoile bi CBI logote dibole bhabana kuri ase ena ase Sena khan pra tu, aro CBI pra lobole nishina ase enaka koa ase. Kile mane etu tu le bishi bhal pra investigation lobole zarurat ase ena la tu koa ase. Kile mane dunia pura te pra bi etu la opor te awaz uthai ase. Etu nimite hobole pari ase. Chagalidak etu la connection te pra 10 jon manu ke nishina thurise enaka koi ase. Report hisab te koa ase, Manipur te jhamela shuru kura piche te pra, 3rd May te shuru kurise, etu piche te pra 27 non-tribal manu khan missing ase koi, harai kena ase koa ase. Tate at least duijon journalist bi milai ase koi, kun khan news report dina birai, news likhi na birai, etu nishina bi milai ase koi, aro maiki bacha khan bi milai ase ena koa ase. Etu tu hoile North East Now logote official sources khan pra Chagali July 27 te koi dise ena koa ase. Etu hara tu hoile ekta jaga te pra hi nahoi, hoile bi bishi districts te pra ase koi. Yate tahan districts bi mention kurina ase, hoile bi moi napuribo etu khan tu. Bishi districts te pra harai kena ase koa ase. Aro hara khan tu hoile 17 years pra 47 years majo te manu khan hobo enaka koi ase. Opposition laga alliance kuntu India koina thaki ase, INDIA. Etu khan laga MPs khan tu hoile Manipur te jaina visit kuribo koa ase. 2 din nimite jabo koi. 29 te takhan tu hoile Manipur te punchibo koa ase. Aro 30 July bi tate thakibo enaka koi ase. Manipur laga governor pra tahan la state te special session of the state assembly lobole tu hoile manjur kurise enaka koi ase. Congress khan pra tu hoile din bar nishina governor logote Manipur te special session tu lobole zarurat ase, lobo lage ena koise koa ase. Etu Manipur te jhamela chala pore. Etu piche te tai khan pra koa pra koise ena nahoi, hoile bi tai khan pra bi koi thakise koa ase, awaz uthai thakise koa ase. To Manipur la governor pra tu hoile manjur hoise koa ase special session lobole, aro etu jhamela chala pore kotha kuribole. Report hisab te koa ase, Chagali person July 26 te Atibung town Peren district te pra Nagaland te thakia bishi Kuki community khan 1000 manu nishina koa ase, jama kurina candlelight vigil aro solidarity prayer tu hoile luise ena koa ase. Etu tu hoile Manipur te Kuki Zo manu khan affected hoina thakia etu khan ke support dikhai kena tahan etu luise ena koa ase. Aro tate jama hoa khan pra tu hoile Kuki Zo maiki khan Manipur te victims khan, rape survivors khan nishina, nahole etu sexual assault kuri dia, morai dia, etu khan hoile tahan la sympathy, etu mon dukh laga, mon bikha laga, etu bi tahan rakhi dise ena koa ase. Aro tahan pra tu hoile Sena khan logote koa ase, Manipur te thakia Kuki Zo maiki, mota, bacha khan ke injustice kuri dia, anyay kuri dia tu justice dibi, nyay dibi eneka appeal kuri ase. Apni khan dikhibo pare etu tu bishi mon dukh la ekta janibole pari ase. Etu para Manipur te jhamela hoa piche te, etu moikhan etia koa tu ekta ekjon manu nahole duijon manu, ekta maiki mota laga story koa ase. Hoile bi etu nishina Manipur te kiman family, kiman partners khan majo te etu hoise, moikhan imagine bi kuribole napare. Tu hoile etu duijon tu hoile, etu mota para kotha koa tu, tai tu Meitei laga ase koi, aro tai laga maiki tu Kuki laga thakise koa ase. Etu nimite, etu jhamela hoa piche te, tai jun eke logot thakibole napari kena ase ena koa ase. Kile koise koile, tahan tu hoile Moreh te thakise koa ase, aro tai tu hoile pani bottle khan business kuri thakise ena koa ase. Hoile bi etu jhamela hoa piche te, tai tu tate thakibole mon chinta safe nai, etu para tai tu safe jaga te jai jaise koa ase. Hoile bi aro tai laga maiki ke bi moi thakia jaga te ahibi ena kobo napare. Kile mane tai maiki tu Kuki ase, tai tu Meitei ase. Etu nimite tai laga jaga te bi maiki para bi safe feel nakore. Aro tai para bi etu maiki laga jaga te thakibo koile bi safe feel nakore. Etu nishina thakia nimite tai jun tu hoile etu jhamela shuru hoa piche te para alag alag jaga te thaki ena koa ase. Phone te para hi kotha kure koa ase. Tai la bacha 1 saal adha nishina ase koi. Bacha ke bishi morom ase, bishi yad kure ena koa ase. Hoile bi look kuribole la kotha nai koa ase. Kile mane bishi khatra thakia nimite ena koa ase. Etu nishina laga halat te ase Manipur te. Ekta community laga nahoina affected hoikena ase. Sob eneka Manipur te thaka khan. Halaki koa nishina etu tribal manu khan logote, maiki khan logote injustice, anyay howa la etu laga alag. Hoile bi overall Manipur manu bi eneka affect hoina ase. Etu tu koa nishina moikhan duijon manu majo te howa la hi koa ase. Hoile bi Manipur te etu nishina untold stories khan moikhan nahunia, najania, muk para bi kobole napare, manu khan bishi dikdar pai thakia tu moikhan khobor huni thaki ase. Apni khan dikhibo pare etu tu hoile Chagali Mizoram te howa la ase koi, bishi dangor building tu hoile giri ja tu moikhan dikhibo pare ase. At least panchta families khan nishina affected hoise koi. Hoile bi report hisab te koa ase, etu ghor tu giribole eneka hili kena aha time te para manu khan sob ke olai dise koa ase etu jaga te para. Etu nimite manu mura laga nahoile jam pala tu report hua nai koa ase. Etu la video tu hoile funny nishina bi ase, moikhan comedy laga movies khan video khan te dikhi thake. Etu tu Maharashtra State Road Transport Corporation laga bus ase ena koa ase. To roof tu hoile opor laga tu hoile adha ena bhangi na uri uri kena bera tu dikhibo pari ase. Etu piche te probe kuri ase, investigation lui ase ena koa ase. Aji phujor laga khobor eman tak thakishe. Moi apni khan ke rati laga episode te log kuribo. Aji din te apni khan nijor nijor kam te jam te bishi hushar kuribi. Aji apni din tu bishi bhal para jai dibole moi la best wishes bi apni khan ke rakhi di ase.